Ҫулҫӑсем саланнӑн вӑхӑт та иртет. Сарӑ ҫулҫӑ ӳкрӗ, вӑл часах пӗтет. Пирӗн иртнӗ кун та тепӗр хут пулмасть. Манӑҫми ачалӑх шел те таврӑнмасть. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе йӑхташсем. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнчи ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Хаклӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма йӗркелесе пыракансем. Тавах сире, тесе пуҫланӑ пӗрремӗш саламлӑ ҫырӑва. Ӑнӑҫу, телей сунса ҫак кунсенче ылтӑн туй кунне кӗтсе илекен мӑшӑра саламлас тӗллевлӗ пулнине те палӑртнӑ. Апла халех ку ҫырупа паллашар. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Леонид Григорьевичпа Василиса Геннадьевна Григорьевсем ҫемье чӑмӑртанӑранпа 50 ҫул ҫитрӗ. Пурнӑҫ пурӑнасси уй урлӑ каҫасси мар, хурине те, шурине те куртӑмӑр, ыррине те, нушине те тӳсрӗмӗр теҫҫӗ вӗсем. Леонид Григорьевич Етӗрне районӗнчи Анат Явӑш ялӗнчи 1944 ҫулхи кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Виҫӗ ҫулта тӑван амӑшӗсӗр юлнӑ. Тӑлӑха юлнӑскере Анна Григорьевна пӑхса ӳстернӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑчӗ, йывӑр ҫулсем. Апла пулин те вӑл вӑтам пӗлӳ илсе ҫар хӗсметне каять. Ҫартан таврӑнсан Шупашкарти Василий Чапаев ячӗллӗ завода ӗҫе вырнаҫать. Ӗҫленӗ хушӑра химипе технологи техникумӗнче пӗлӳ илет. Заводра 45 ҫул вӑй хурать. Токарьтен пуҫласа инженер-испытатель таран ҫитет. Ӗҫре хисепе тивӗҫет. Ҫавна май унӑн сӑнӳкерчӗкне хисеп хӑми ҫине вырнаҫтараҫҫӗ. Ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫет. Хула совечӗн депутачӗ те пулать. Василиса Геннадьевна 1949 ҫулхи юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вунӑ класс пӗтерсен Шупашкарти строительсен техникумне вӗренме кӗнӗ. Ӑна ӑнӑҫлӑ пӗтерсен вӑл Чапаев ячӗллӗ завода ӗҫе вырнаҫнӑ. Заводра 40 ҫул вӑй хунӑ. Район совечӗн депутачӗ те пулнӑ. 1968 ҫулта Леонид Григорьевичпа паллашса 1970 ҫулта ҫемьеленнӗ. Икӗ ывӑла кун ҫути кӑтартса ӳстерсе тӗрӗ ҫул ҫине тӑратнӑ. Халӗ Григорьевсем тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра пахчара тӑрмашаҫҫӗ, чечексем ӳстерме кӑмӑллаҫҫӗ. Икӗ ывӑлне пулӑшма мехел ҫитереҫҫӗ. Мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсене те савӑнтараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра та Василиса Геннадьевнӑн аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫӳреме, ҫыхма, тӗрлеме ӑста вӑл. Эпир, тӑванӗсем, ҫак телейлӗ мӑшӑрпа мухтанатпӑр. Вӗсене хисеплетпӗр те юрататпӑр та. Ылтӑн туйпа саламласа ырлӑх-сывлӑх, иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул сунса илемлӗ юрӑпа савӑнтарма ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем Эдикпа Сергей ывӑлӗсем мӑшӑрӗсемпе, Тури Явӑшра пурӑнакан Леонид Григорьевичӑн йӑмӑкӗ Любовь Козловой ачисемпе, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Петровсен ҫемйи, Саратов тӑрӑхӗнчи Василиса Геннадьевнӑн Анатолий пиччӗшӗпе Гера шӑллӗ, мӗнпур тӑванӗсем, кумӑшсем. Пире никам та уйӑрайне, эс ман савни, эп сан савни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Нумай ҫул ӗнтӗ иртсе кайрӗ, эпир санпа мӑшӑрланни. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратма мӑшӑрӑм сана, чечек ҫыххи парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пӗрре курса эп тыткӑнларам, кӑвак тӳпе пек куҫусем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Эс ман савниҫӗм те санӑн, ҫапла пӗрлешрӗҫ кун-ҫулсем. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, чӗре ӑшши парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫара туссем! Шап-шурӑ симӗс ҫеҫкере. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халь иксӗре. Эс ман савниҫӗм, эпӗ санӑн, ялан пӗрле халь иксӗре. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Калаҫӑра туссем! Халӗ пурте пӗрле юрласан та юрать. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Юратнӑ мӑшӑрӑм сана, юратӑва эп парнелетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Тата нумай ҫул санпала эп пурӑнма ӗмӗтленетӗп. Пирӗн чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр, чунтан савнӑ мӑшӑрӑм, хаклӑ та ытарайми аннемӗр, ырӑ кӑмӑл та пултаруллӑ кукамай асаннемӗр, Элӗк районӗнчи Анатри Хурасан ялӗнче пурӑнакан Валентина Ефимовна Васильева юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче 80 ҫул тутарчӗ. Ӑна сумлӑ менелникпе чун-чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Иксӗлми телей, вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунатпӑр. Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн хӗвел ӑшши евӗрех. Эс пуртан эпир телейлӗ, пуян та савӑнӑҫлӑ. Эсӗ пирӗн тӑван кил ӑшши. Эпир сан умра пуҫ таятпӑр. Валентина Ефимовна Александр Васильевичпа ҫемье ҫавӑрса пилӗк ывӑлпа пӗр хӗре кун ҫути парнелесе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Халӗ 10 мӑнукпа, 6 кӗҫӗн мӑнукпа савӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне Валентина Ефимовна тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑван хуҫалӑхра вӑйне шеллемесӗр тӑрӑшнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн нумай хут хисеп хучӗсемпе парнесене тивӗҫнӗ. Пирӗн анне ӗҫ ветеранӗ те. Тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе анне алӑ усса лармаҫҫӗ. Май килнӗ таран ачисене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван хуҫалӑхра чӑх-чӗп, хур-кӑвакал усраҫҫӗ. Пахчара тӗрлӗ ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Юратнӑ аннеҫӗм, пире тата нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Эс пурришӗн аслӑ Турра тав тӑватпӑр. Ҫак уйӑхрах Валентина Ефимовнӑн Николайпа Виталий ывӑлӗсен те ҫуралнӑ кунӗсем. Эпир вӗсене те чун-чӗререн саламлатпӑр. Николай чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тытӑмӗнчи пушар хуралӗнче 25 ҫул ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Отставкӑри подполковник Виталий Хӗвелтухӑҫӗнче контракт мелӗпе тинӗс ҫарӗнче хӗсметре тӑрать. Вӗсен ячӗпе илемлӗ юрӑ янраттарсан питӗ кӑмӑллӑ пулнӑ пулӑттӑмӑр. Ӑшӑ салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗсем, хӗрӗ, кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе, сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм, аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа, ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне ҫуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, марне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илемӗ, аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвелӗм. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Аван-и, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир хамӑрӑн ҫывӑх ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, Вӑрнар районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Нина Ивановна Крыловӑна 65 ҫул тутарнӑ ятпа саламласшӑн. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр 1955 ҫулхи юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Сӑкӑт ялӗнче ҫӗнӗ ҫӑлтӑр ҫутатса янӑ. Хитре те вӑрӑм ҫӳҫлӗ, кӑвак куҫлӑ, сӑпайлӑ та ӗҫчен хӗр пулса ӳснӗ вӑл. Шкулта лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пынӑ. Вӗренсе тухсан Шупашкарта ҫӗвӗҫ профессине алла илнӗ. Пӗр вӑхӑт Паха тӗрӗ фабрикӑра вӑй хунӑ. 1973 ҫулта юратнӑ ҫыннипе ҫемье ҫавӑрса пилӗк хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Ача амӑшӗ героиня медале тивӗҫнӗ. Нумай ҫул анне ялти фермӑра ӗне сӑвакан пулса тӑрӑшнӑ. Лайӑх кӑтартусемшӗн 12-мӗш пилӗкҫуллӑхӑн ударникӗ пулса тӑнӑ. Хисеп хутне кашни ҫулах тивӗҫнӗ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят та пур унӑн. 2005 ҫулта Нина Ивановна тивӗҫлӗ канӑва тухрӗ. Халӗ аттепе пӗрле килӗк хуҫалӑхра картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Ултӑ мӑнукпа йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Юратнӑ та хакланӑҫӑм, мӑшӑр, кукамай. Юбилейпе чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, малашлӑхра ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Паянхи хастарлӑху ан чактӑр, мӑшӑрупа чӗртнӗ ҫемье ӑшши ан сӳнтӗр, ӗҫӳсем те ӑнса пыччӑр. Утас ҫулу вӑрӑм та такӑр вырттӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа, кӗрекӳ юратнӑ тӑвансемпе тулли пултӑр. Ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр санӑмра эпир, хӗрсем. Пире ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӗреклӗ тӑма пулӑшнӑшӑн тавах сана. Юратнӑ мӑшӑру нумай ҫул хакласа пурӑннӑшӑн тав сӑмахӗ калать. Мӑнукусем ӑшшӑн ыталаса юрататпӑр теҫҫӗ. Кӗрӗвӳсем хисеплеҫҫӗ. Тӑванусем ӑшӑ саламлӑ сӑмахсем калаҫҫӗ. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, килӗ хӗрӗ, ултӑ мӑнукӗ, кӗрӗвӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Савӑнса ирех куҫа уҫатӑп, ман аннен паян ҫуралнӑ кун. Ыр кун-ҫул телей ялан сунатӑп, ӗмӗрех сӑпайлӑ сывӑ пул. Аннеҫӗм йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуррине ҫӗклеп. Аннеҫӗм пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Укӑлча умӗнче шурӑ хурӑн, пуҫ таять Азизинех пире. Аттепе кунта эс киле пурӑн, сыхласа кил-йышӑн ӑшшине. Аннеҫӗм йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуррине ҫӗклеп. Аннеҫӗм пурӑн. пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Тав сана, аннеҫӗм, ҫитӗнтертӗн, парнелерӗн ыр кун-ҫул пире. Ачусемшӗн ним те шеллемерӗн, Турӑ сывлӑх патӑр ӗмӗре. Аннеҫӗм, йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуртине ҫӗклеп. Аннеҫӗм, пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Аннеҫӗм, йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуртине ҫӗклеп. Аннеҫӗм, пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Аннеҫӗм, йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуртине ҫӗклеп. Аннеҫӗм, пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Сан ӑшшуна туйсах яла килет. Аннеҫӗм, йӑлтӑрти телей ҫути, сан ятупа тав пуртине ҫӗклеп. Аннеҫӗм, пурӑн 100 ҫула ҫити, сан ӑшшуна туйсах яла килет. Эпир паян Вӑрмар районӗнчи Ҫӗнӗ Кинчер ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, пиччене, мӑшӑра, аттене, асаттене, Шуйский Василий Григорьевича 60 ҫул тултарнӑ ятпа пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл 1960 ҫулхи юпа уйӑхӗн 9-мӗшӗнче пилӗк ачаллӑ ҫемьере ҫут тӗнчене килнӗ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗр туслӑ ӳснӗ. Ҫӗнӗ Кинчер шкулӗнче сакӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗнче агронома вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн Совет ҫарӗнче Володя шӑлӗпе хӗсметре тӑнӑ. Салтакран таврӑнсан Шупашкарти ял хуҫалӑх академийӗнче аслӑ пӗлӳ илсе агрономра тӑрӑшма тытӑннӑ. 1985 ҫулхи мартӑн 8-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Кинчер хӗрӗпе Мираидӑпа ҫемье ҫавӑрса 35 ҫул пӗр ҫулпа туслӑн утаҫҫӗ. Икӗ ывӑл ҫуратса ӳстерсе, тӗрӗс воспитани парса ӳстереҫҫӗ. Иккӗшне те пӗлӳ илме пулӑшрӗҫ. Халӗ ывӑлӗсем мӑшӑрланнӑ. Иккӗшӗ те ҫемйисемпе Шупашкар хулинче пурӑнаҫҫӗ. Василий Григорьевичпа Мираида Александровнӑн виҫӗ мӑнук ҫитӗнет. Аслашшӗпе асламӑшне вӗсем савӑнтарса, хавхалантарса пыраҫҫӗ. Василий Григорьевичпа ывӑлӗсем пӗрле килти хуҫалӑхра нумай вӑй хураҫҫӗ. Тырӑ-пулӑ акса ӳстереҫҫӗ, 100 улми ҫитӗнтереҫҫӗ. 2010 ҫулта Пинер ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ пулма шанчӗҫ. Хӑйӗн ӗҫне вӑл тивӗҫлӗ пурнӑҫласа пырать. Ял халӑхӗн ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама тӑрӑшать. Хӑйӗн тӑванӗсене яланах тараватлӑн кӗтсе илет. Пурне те ырӑ сӑмахпа, канашпа пулӑшса пырать. Хаклӑ юбиляр, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсем пурнӑҫланччӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру, ҫывӑх тӑванусем пулччӑр. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑн. Ӗмӗр сукмакӗ таса та ҫутӑ пултӑр. Ҫак кунсенче, юпа уйӑхӗн 12-мӗшӗнче, Володя пиччен те ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та чунтан саламласа асамат кӗпер пек илемлӗ кунсем сунатпӑр. Ӑшшӑн саламласа ҫепӗҫ юрӑ парнелеме ыйтатпӑр. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпе, хатӗрлентӗн кунӗпе. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах, кайӗ-ҫке сан пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Паянхи кун эпир Игнатьевсен, Картуновсен ҫемйисем юратнӑ пиччене, шӑллӑма, Рудик Геннадьевич Кадеева салнасшӑн. Рудик Геннадьевич 1950 ҫулхи октябрӗн тӑххӑрмӗшӗнче Ҫӗмӗрле районӗнчи чи ӑшӑ та кӑмӑллӑ ҫынсем пурӑнакан Янташ ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл Центр жилстрой компанийӗн генеральнӑй директорӗ пулса ӗҫлет. Тӑватӑ ача ашшӗ. Сакӑр мӑнукшӑн юратнӑ та сумлӑ аслашшӗпе кукашшӗ. Юратнӑ пиччемӗр, шӑллӑмӑр. Паян санӑн сумлӑ уяв. Ҫак уявра санпа пӗрле эпир те савӑнатпӑр. Тӑванӑмӑр, эсӗ мӑшӑрушӑн, ачусемшӗн чи юратни, чи хакли. Аннемӗршӗн чи ҫепӗҫ ывӑл ҫӗр ҫинче пулнӑ. Аттемӗршӗн чи вӑйли те чи сумли пулнӑ. Пирӗншӗн те вара чи маттурри, чунпа чи илемли, сӑнпа чи хитри, кӑмӑлпа чи ӑшши эсӗ. Пирӗн ачамӑрсемшӗн чи лайӑх кукка, пӗтӗм тӑвансемшӗн ҫирӗп те шанчӑклӑ тӗрек. Эпир санпа мухтанатпӑр, ялан санпа юнашар пулма пултарнишӗн савӑнатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхлӑ пул, вӑрӑм кун-ҫул, телей, ӗҫре ӑнӑҫу сунатпӑр. Кӑмӑлу ялан тӑнӑҫ та савӑнӑҫлӑ пултӑр. Саншӑн, ҫемйишӗн, тӑванусемшӗн хӗвел ӑш-пилӗ ҫутаттӑр. Турӑ хӳтлӗх пултӑр. Санӑн аллусем чунӗ пекех ылтӑн. Тем пек хитре тӗрӗсем шӑрҫалаҫҫӗ вӗсем. Йывӑҫран, тимӗртен тума пӗлмен япала ҫук. Купӑспа е баянпа шӑрантарса пире савӑнтаратӑн. Пуртӑпа-и, каскӑпа-и, пахчара-и, кил-ҫуртра-и, пур ӗҫре те вӑр-вар та хастар. Вӑхӑта сая яма пӗлмен ҫын эсӗ пирӗн. Ахальтен мар сана аттепе анне илемлӗ кӗр мӑнтӑрӗпе ҫуратнӑ тейӗн. Ҫывӑх ҫыннусемшӗн вӑйна та, вӑхӑтна та шеллеместен. Ял-йышра хисепре, тӑванра чысра. Телейлӗ пул, юратнӑ тӑванӑм, ӗмӗтлен. Ӗмӗтлен ӗмӗтӳсем пурнӑҫланса пыччӑр. Нумай ҫул пурӑн, пурнӑҫ ҫулӗ вӑрӑм та такӑр пултӑр. Ӗмӗр сакки саншӑн сарлака та хӑтлӑ пултӑр, теҫҫӗ тӑванӗсем. Сана эпир атте-аннесен, мӑнак мучуксен юррине парнелесшӗн. Вӗҫ-вӗҫ куккук, вӗҫ куккук, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, чӑрӑш нӑрне ларса кан. Чат-чат кӑна, чат кӑна, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, кӗнекене ларса кан. Вӗҫ-вӗҫ шӑпчӑк, вӗҫ шӑпчӑк, вӑрман хӗрне ҫитиччен, вӑрман хӗрне ҫитсессӗн, ҫӑка ҫине ларса кан. Чат-чат тӑхлач, чат тӑхлач, эпир тухса кайиччен, эпир тухса кайсассӑн, тӳшек ҫине выртса кан. Ку салама Муркаш районӗнчи Тушкасси ялӗнчи Андреевсен ҫемйине илсе ҫитерме васкатӑп. Хисеплӗ Галина Павловна, ҫак самантра сире питӗ тимлӗ пулма ыйтатӑп. Тепӗр салам сирӗн ятпа. Анне, мӗн тери хаклӑ ҫын вӑл. Мӗн пӗчӗкрен хӑйӗн ӑшшине, юратӑвне тӗпренчӗкӗсене парнелет. Аннесӗр ҫак пурнӑҫ тунсӑх та тӑлӑх курӑнать. Унӑн ҫепӗҫ йӑл-куллипе, ӑш-пиллӗ калаҫӑвӗпе киленмесӗр пӗр кун та иртмест. Вӑл ҫумра чухне кӑмӑл татах та ытларах ҫӗкленет, вӑй-хӑват хушӑнать. Пирӗн ҫывӑх та хаклӑ ҫын, юратнӑ мӑшӑр, анне, асанне, Ҫӗмӗрле районӗнчи ҫут тӗнчене килнӗ, Красноармейски районӗнчи Анаткас ялӗнче ӳснӗ, халӗ Муркаш районӗнчи Тушкасси ялӗнче пурӑнакан Галина Павловна Андреева юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. 67 ҫул пӗр такӑнмасӑр кун кунлакан хисеплӗ ҫыннӑмӑр хӑйӗн юратнӑ мӑшӑрӗпе тата ачисемпе киленсе пурӑнать. Унӑн ӗҫченлӗхӗпе тӑрӑшулӑхӗ, ырӑ кӑмӑлӗпе сӑпайлӑхӗ пирки питӗ нумай калама пулать. Пӗр вырӑнта нихӑҫан та лармасть вӑл. Иртен пуҫласа каҫчен канма пӗлмесӗр тӑрмашать. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне пӗтернӗ хыҫҫӑн Муркаш районӗнчи Суворов ячӗллӗ колхозра зоотехник пулса тӑрӑшнӑ. Каярах Турай ял тӑрӑхӗн Анаткас библиотекин ертӳҫинче тимленӗ. Ӗҫри ӳсӗмсемшӗн ӑна нумай хисеп хучӗсемпе чысланӑ. 2015-мӗш ҫулта вӑл Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫемье ӑшшине упракан мӑшӑр тата анне килен-каяна яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илсе ӑсатать. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Борис Васильевичпа килӗштерсе пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне сив сӑмах каланине нихҫан та илтмен вӗсенчен. Ачисене тӗрӗс воспитани парса ҫитӗнтерчӗҫ. Аннеҫӗм, пурнӑҫри кирек епле йывӑрлӑхра та пире ӑшӑ сӑмах каласа йӑпататӑн эсӗ. Хурлӑхпа савӑнӑҫа та яланах санпа пайлатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн юлташ вырӑнӗнче те. Санӑн ӑшӑ куллу пирӗн чун-чӗрене хаваслӑх парнелет. Малалла пурӑнма вӑй-хӑват хушать. Ҫакӑншӑн мӗнпур чунри ӑшӑ туйӑма, юратӑва сана парнелес килет. Юратнӑ аннеҫӗм, сана паянхи ҫуралнӑ кунпа чунтан саламлатпӑр. Пире мӗн пӗчӗкрен ырӑпа усала уйӑрма, ҫут тӗнчене, ӗҫе юратма вӗрентнӗшӗн эпир сана ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Кашни ҫӗнӗ куну савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Сӑну хӗвел евӗр ҫиҫтӗр, куҫу телей куҫҫулӗпе анчах шывлантӑр. Мӑшӑрупа, ачусемпе, мӑнукусемпе тата тус-тӑвансемпе савӑнса анчах пурӑн. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Салампа юратнӑ мӑшӑрӗ Борис Васильевич, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Еҫӗм ан ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса, юрлатӑп ҫак юрра, аннеҫӗм сан умра. Тӗнчесем пӗрле чунсем ытала инҫе. Пирӗн хисеплӗ мӑшӑр, атте, пӗртӑван, хӑта, кӳршӗ Патӑрьел районӗнчи Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче пурӑнакан Николай Александрович Лампасов юпа уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 60 ҫул тултарать. Николай Александрович ҫинчен ҫапла калас килет. Вӑл чӑн-чӑн ал ӑсти, платник, строитель, юсаса ҫӗнетекен. Вӑл тума пӗлмен ӗҫ пур-ши кил хуҫалӑхӗнче. Нихӑҫан та ӳркенсе тӑмасть. Кирлӗ пулсан пӗчченех ӗҫе пуҫӑнать. Мӑшӑрне Галина Аркадьевнӑна пур енчен пулӑшса пыма тӑрӑшать. Хисеплӗ Николай Александрович, хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Сана чыслӑ юбилейпе эпир мӗнпур тӑванусемпе пӗрле чунтан саламлатпӑр. Ырлӑхпа сывлӑх, тулӑх пурнӑҫ, телейлӗ те вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эсӗ халӗ ҫап-ҫамрӑк-ха, савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Шутланӑ ӗмӗтсем ҫитсе пыччӑр. Сана ырӑ кӑмӑлушӑн, ылтӑн аллусемшӗн тав тӑватпӑр. Хӑтупа тӑхлачу та чӗререн тав туса ҫапларах сӑмахсемпе саламласшӑн. Ачасем ӳссе ҫитсе ҫемье ҫавӑрсан ҫӗнӗ тӑвансем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе пӗр чӗлхе тупса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнас килет. Ҫак енчен пире хӑта тӑхлачсем лайӑхскерсем, ӑш-пиллӗ, ырӑ кӑмӑллӑскерсем лекрӗҫ. Чӑн-чӑн тӑвансем тесе пӗр ӳстермесӗрех калама пулать. Тавах сире, хаклӑ хӑтапа тӑхлач, пирӗн хӗре хисепленӗшӗн. Малашне те сывлӑхпа пурӑнӑр. Николай Александровича юбилейпе саламласа вӑрӑм кун-ҫул сунса ӑшшӑн ыталатпӑр. Эфира тухакан илемлӗ юрӑ сан ятупа янратӑр. Чунтан саламласа Галина Аркадьевна мӑшӑрӗ, Саша ывӑлӗпе Наташа хӗрӗ, Ирина кинӗ, Глеб мӑнукӗ, ватӑ тӑхлачи, тӑхлачипе хӑти, Яковлевсем, Рубцовсем, Лампасовсем, Хурамаевсем, пур тӑванӗсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, атте тӗнче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Атте тӗнче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, Тесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтерме ҫунчӑк шур тӗнче. Хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шетне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче. Ҫур тӗнчине ачусене пилленӗ. Сан куҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫӗн пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе. ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи хӗвелпе ҫунасшӑн. Витӗмлӗ сӑмах виҫемӗр пурӑнать, ырӑ сӑмах ылтӑнран хаклӑ. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Юратнӑ та ытарайми ҫывӑх ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ савмастӑр пулсан, 88 201 1070 номерпе шӑнкӑравлӑр. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатпӑр, чипер пурӑнӑр.